meunyangkut ngon manusia itu sulit. Meunyoe dosa ngon Allah gampang, Allah Maha Peumurah. Tapi meunyoe dosa ngon Allah berkaitan antar sesama, inoe hal nyang paleng sulit. Karena untuk kembalikan nyan payah lakée meuáh dan bri peumeuáh dari hati. Meunyoe hana ipeumeuáh, teutap mantong dosa. Resiko gadôh pahala, resiko tanggong dosa teutap. Cuman watée lagée nyan pakriban cara. Pertama, tambahlah kebaikan. Karena le kebaikan tanyoe ka icok igoe. Atau tambah kebaikan untuk menghapus, mengimbangi dosa-dosa yang dari goe. Kiban tapeugét, tanyoe ka le rugoe, payah meutamah geurija lom untuk tôb rugoe. Yang kedua, cara jih tadaruk bak Allah. Supaya Allah neubantu tanyoe singoh uroe akhirat. Karena kadang han taken talakée meuáh, hai peumeuáh, malah meutamah beungéh. Nyan tadaruk bak Allah supaya Allah neubantu di akhirat. Singoh beuneumediasi, beuneuyue peumeuáh bak jih. Singoh neukheun lé Allah, kapeumeuáh keudeh dosa jih. Lôn bi laén keu kah, Allah punya cara. Allah neutuoh, na peunyesalan tanyoe. Ngon Allah nyan neutuoh hati tanyoe. Meunyoe biet peunyesalan, Allah insya Allah neubantu. Karena inna rahmatallah qaribum minal muhsinin. Rahmat Allah sangat dekat ke orang yang berbuat baik. Lakukan banyak kebaikan, Allah akan membantu tanyoe nyan harapan di dunia akhirat. Karena di donya kadang-kadang takheun keu gob, ureuëng dan taturi lé, dan tatupat, ban dan lakée meuáh. Ha, cuman meunoe, nyang keuh nyang ka-ka keuh, bayoe keuh, baik lé. Kan? Oleh nyan tadaruk bak Allah supaya, apa? Bri peumeuáh uroe akhirat. Yang keulhée, lakukan kebaikan keu ureuëng nyan. Maka tanyoe watée tameudoa, "Allahummaghfir lana dzunubana," na dudoe bak ujong, "Waliman lahu haqqun alaina." Keu ureuëng nyang na hak geuhnyan ateueh lôn, hai na tazalimi geuhnyan ngon tutoe atau ngon peue laén, neupeuamphon dosa geuhnyan. Deungon tanyoe peubuet keubaikan keu geuhnyan, singoh geuhnyan di uroe akhirat akan geubalah keubaikan keu geutanyoe deungon geupeumeuáh. Nah, karena tanyoe selain daripada na tajahati, tetapi na tapeubuet keubaikan, sehingga bak dosa lakée amphon dosa ureuëng-ureuëng nyang na tazalimi lé tanyoe. Nah, karena hak manusia payah beudipeuhaleue inoe donya. Maka bahaya rot nan brat that buet mupat. Dosa berzina besar, tapi tobatnya masih lebih gampang ketimbang dengan dosa yang meusangkut paut ngon manusia. Maka hindari dosa yang meusangkut manusia. Hindari nyang gét akhlak. Ha, lé nyan cara jih beuserius. Ha, bék lé peubuet kan. Meunyoe serius na cara. Na serius. Abu Bakar bak geujaga lidah bék roh meututoe nyang dosa-dosa, geucok aneuk batée geukabông. Trok bak keunan geuuseuha bék roh meututoe. Ha, jadi nyang peue lah bah na Abu Bakar. Daripada tahan aneuk batée. Keupeue aneuk batée? Bék roh meututoe. Nyoe tanyoe hana payah aneuk batée, na peulatiban. Tanyoe hana that kamoe aneuk batée, peulatiban ka murah. Duek aju. Pakon boh peulatiban, bék roh meututoe nyang keu-keu. Dak boh peulatiban. Memang kita punya hana taboh peulatiban, sikaru tajungka tu. Taboh ju peulatiban. Kan? Man watée na peulatiban ka teuingat tu. Nyoe hana ka meujungkat keudroe tanya.